time wey you just dey come since wey you don come house, you dey come house 6:30. Why you just dey come? Why you just dey come house? Which kind of question be that one? You comot house. See, make nobody stress me because today I don dey stress already. Abeg. I no see. Yes. Kenny, all this thing no do. I just came back home to rest. No frustrate my life. Wetin you dey talk? You just come back. You comot house. You no even tell me say you dey comot. Guy, abeg, make I just dey my day. I no wan vex o. Don't make I dey my day. No, no vex, no vex. Abeg, shey food dey? You drop food for her before you comot. Why you dey do like this now? You dey ask me food dey, me sef I never chop any. Wetin be this one wey you? Wetin be this one? Ogbeni, no touch am o, no touch am o. Why you dey aggressive these days like this? Joy no dey, joy no dey, abeg. No touch am. See wetin dey do me like this. God go help you o. Wetin dey do me? You no fit understand am. I no fit understand am. You broke, you broke, you still get agidi okan. Omo, na I go give you your space, dey do your thing. Abeg. Na because of money wey no dey, na him dey cause all this kind shit. Na him dey cause all this kind shit. Ọlọrun. You are just frustrating me. Let me just. I no wan see your matter don dey tire me o. Me, I dey tell you be that. I dey tell you. Kenny. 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 Why this guy dey do like this? He enter yesterday sef. He dey frown face. Look, somehow still don comot early morning like this. No even fit wake person. I don dey suspect this guy. Everybody dey do that. Everybody dey do that now. Alóyin lòun dé wálé, agbẹ́dẹ́gbẹ́ ọ̀rẹ́ o. Filẹ̀, bàbá wọn ká tán délẹ̀ o. Mi ò ní lọ síbi kan, bàbá wọn ká tán délẹ̀, I don't care what they say. Èwo ni kólóbá kólóbá torí mo fẹ́. Ah, wetin be this one? Ah. Omo, ara pọ̀ lọ́wọ́ Kenny. Which one be this one? We no see money chop. This one dey buy soap. At least me, I go see something use baff. I go smell nice. Na money I no get, I no keep person. Hello? Shey you still dey house? I forget one black nylon on top the center table. I see am for table. Okay. You know what? I'm sorry for the way I treated you last night. You know, see, man dey go through a lot o. Like, I'm fed up of this no money issue. Like, seriously. Yesterday when I tell you say I dey go work, I no go any work o. Na this guy, Bayo, na him carry me go meet one baba. So the baba come give me soap. The baba come tell me say make I use the soap baff. Say if I don use the soap baff finish, say I go run mad. Say if I don run mad, my family go get money forever. So as I come come back house yesterday, na me I dey reason. And at that moment, I was frustrated. So na this morning I come decide say, ah, I no fit use that soap again. So I forget am for the table. Hello?